Molweni, ndiyanamkela nakulona umboniso. Sisazakhe ke siqhubekeke nalaa mzekelo besiwenzile, lo wokuzilolonga. Uye waya kule ndawo yokuzilolonga waze wanika iiplani ezimbini zokubhatala. Siye ke senza ii-equations ezimbini zeeplani zombini. I-equation yeplani yokuqala sithe ngu-C olingana no-12S. I-equation yeplani yesibini sithe ngu-C olingana no-20 simdibanise no-8S. Ngoko ke njengoba sesizenzile ezi equations, ndifuna ke ngoku sisenze umfanekiso ozothi ubonakalise ubudlelwane phakathi kwemali oyibhatalayo xa uyozilolonga kunye namatyeli othi uyozilolonga ngawo. Sizawuthi ke siyenze le nto ngokuthi sizobe igrafu. Ngoku ke sizawuthi apha ezantsi kulo mgca ulapha ngezantsi sibhale amatyeli wethu esiya ngawo uyokuzilolonga. Uyabona ke sibhale amatyeli asithandathu, owokuqala, nokwesibini, nokwesithathu, nokwesine, nokwesihlanu, nokwesithandathu. Ze sithi ke ngoku phaa ngentla ngasekhohlo sibeke u-C omele ke ngoku imali othi ozawuthi uyibhatale, kuxhomekeka ke uba uye amatyeli amangaphi ukuyozilolonga. Njengoba sesitshilo kaloku imali oyibhatalayo kule ndawo yokuzilolonga ixhomekeka ukuba uye amatyeli amangaphi. Sizawuthi ke siqale ngokuthi sizobe le plani yokuqala. Siyabona kulaa plani yokuqala uba awuyanga uyokuzilolonga, into ethetha uba amatyeli wakho okuzilolonga ngu-0, awuzubhatala mali kuba kaloku awuyanga. Noko loo nto iyaqondakala kuba kaloku xa ungayanga uyozilolonga akufanelanga uba uyabhatala. Sizawuthi ke sibeke ichaphaza phaa ecako 0 no-0 kwicala lika-C nelika-S. Sijonge ke ngoku xa uyozilolonga ityeli elinye. Xa uyozilolonga ityeli elinye siyabona uba ubhatala i-12 rand. Sithi ke ngoku sibeke ichaphaza phakathi kwetyeli elinye kunye ne-12 rand. Siphinde siyojonga ke ngoku phaa kulaa plani yethu yokuqala. Xa uyozilolonga amatyeli amabini siyabona ukuba ubhatala i-24 rand. Ziiponti ezili-12 ke ezo. Sitsho ke ngoku siphinde siyobeka ichaphaza phaa phakathi kwematyeli amabini okuzilolonga kunye ne-24 rand. Siphinde siyojonga eplanini yethu. Xa siye amatyeli amathathu siyabona uba xa siye amatyeli amathathu sibhatala i-36 rand. Sitsho ke ngoku siyobeka elinye ichaphaza phakathi kwamatyeli amathathu ne-36 rand. Siyabona ke ngoku le nto uba xa sidibanisa la machaphaza kuphuma umgca othe ngqo. Lo mgca ohamba ojonge ngapha ngasekunene. Lo mgca uthetha ukuthini? Lo mgca kaloku umele amatyeli ongaya ngawo uyozilolonga kunye nemali oyothi uyibhatale xa uye loo matyeli kuloo ndawo yokuzilolonga. Into ethetha ukuba lo mgca usibonisa iimali ezohlukeneyo ongazibhatala xa usiya amatyeli athile. Ngoku ke siyayibona uba le nto yenza umgca othe ngqo onyukayo, into ethetha uba xa uye amatyeli amaninzi kuyozilolonga nemali kaloku othi uyibhatale iyonyuka nayo. Loo nto ke iyaqondakala kuba kaloku xa uzilolonga kaninzi nemali kaloku othi uyibhatale kumele ukuba ibe ninzi. Xa sithi ke sijonge kakuhle lo mgca siyambona ukuba uyanyuka qho ngeeranti ezingama-12, i-12 rand. Eloko uyozilolonga uyabhatala i-12 rand ngaphezulu. Siyabona ukuba apha kule lo mgca weplani yokuqala umgangatho walo mgca uyanyuka qhoqho. Elokuzilolonga umgangatho uyonyuka walo mgca, unyuka nge-12 rand. Loo nto ke ibalulekile kuba kaloku kunyanzelekile uba siyijongile ukuba ibalulekile nakuwe xa uyozilolonga uba uwazi uba xa ufuna uzilolonga nangaphezulu uzawunyuka ngamalini na. Into ethetha uba xa ufuna uzilolonga unyukela kuzawufuneke ubeke i-12 rand ngaphezulu. Makhe ke ngoku sijonge iplani yesibini ukuba yona izawuphuma njani na. Masijonge nakhona ukuba awuyanga zilolonga ubhatala i-20 rand. Khumbula kaloku uba laa 20 rand ivela phi. Sithe kaloku kule plani le yesibini nokuba awuyanga uyozilolonga ubhatala i-20 rand ngenyanga. Laa R20 uyibhatala noba uzilolongile noba awuzilolonganga. Uze ke ngoku xa uphinde wayozilolonga ubhatale ke ngoku i-R8 ngaphezulu. Ngoko siza kwenza umgca phakathi ko-0 ne-R20 ukubonakalisa ukuba xa ungayanga uyozilolonga uyayibhatala laa R20. Ziiponti ezilishumi ke ezo. Siphinde sijonge ukuba uye wozilolonga kanye ubhatala malini. Sijonge phaa, xa uye uzilolonga kanye ubhatala i-R28. Uyabona ukuba unyuka nge-R8 xa ufuna uyozilolonga kanye. Siphinde sibeke ngoku ichaphaza phakathi kokuzilolonga kanye kunye neziponti zili-18. Siphinde sijonge xa uthe uyozilolonga kabini. Xa uthe uzilolonga kabini kule plani yesibini, siyabona ukuba ubhatala i-R36. Sitsho ke ngoku siyobeka ichaphaza phakathi kokuzilolonga kabini kunye ne-R36. Uyabona umgangatho walo mgca wesibini uba uyonyuka, and ke wona unyuka nge-R8. Into ethetha uba wona awonyuki ukukhawuleza njengalaa plani yokuqala. Khumbula laa plani yokuqala ibinyuka nge-R12, le yesibini uyabona uba inyuka nge-R8. Makhe sijonge ke uba xa uyozilolonga kathathu ubhatala malini na. Siyabona ke ngoku uba uyozilolonga kathathu ubhatala i-R44. Masitsho ke ngoku siyobhala umgca kwigrafu yethu, sibhale umgca phakathi kokuzilolonga kathathu, sitsho ke ngoku singqamanise nokuba ubhatala i-R44. Sitsho ke ngoku nalapha sizobe kaloku umgca onyukayo, kuba kaloku lo mgca uyasibonakalisa imali ongayibhatala xa uye amatyeli athile. Uyayibona ke ngoku, masilungise umgca wethu wonyuke, silungise nje umgca wethu. Uyabona ke ngokuba imigca yethu iyadibana phaa phezulu. Loo nto ke inikisa umdla kakhulu. Ndifuna ukushiya nombuzo wokuba inoba kulaa ndawo zidibana kuyo inoba ithetha ukuthini. Njengoba laa migca yeplani yokuqala neplani yesibini njengoba idibana phaa phezulu, inoba loo nto ithetha ukuthini. Ndifuna ke ibe yinto ozayicinga le. Sizathi ke kumboniso olandelayo siyijonge le nto. Ndifuna ukhe uyicingisise kakuhle uba inoba ithetha ukuthini. Njengoba besithe saya ekuqaleni ngoku zadibana, inoba ithetha ukuthini.